Profesor Dr. Yusril Iza Mahendra. Kami persilakan. Jokowi pura-pura batuk usai dengar pidato Yusril Iza Mahendra. Aksi Jokowi batuk itu mengundang tawa dan tepuk tangan dari para kader PBB yang hadir. Yusril yang duduk di barisan paling depan juga tampak ikut tertawa. Dalam kesempatan tersebut, Jokowi juga mengucapkan selamat kepada PBB karena lolos sebagai peserta pemilu 2024. PBB lolos verifikasi faktual. Sekretaris Jenderal PBB Afriansyah Nur menyebut selama ini partainya selalu gagal dalam proses verifikasi faktual partai. Bahkan pihaknya sampai mengajukan gugatan hingga 2 kali karena selalu gagal mengikuti pemilu. Meskipun dalam survei nasional elektabilitas PBB di bawah 1%, Afriansyah optimistis pada pemilu 2024 partainya bisa meraih angka 4% atau lolos parliamentary threshold. Terakhir, Afriansyah juga menggoda Jokowi untuk mendukung Yusril Iza Mahendra sebagai calon wakil presiden 2024. Menurut dia, Yusril pernah menjadi capres pada tahun 1999 namun gagal. Kini setelah 20 tahun berlalu, Afriansyah berharap Yusril setidaknya bisa menjadi cawapres.